Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 5. Señor ta protehá mi. Skucha mi palabranan, Señor, hasi kaso di mi keho. Paga tinu na mi gritu di ousilio. Abo, mi Rei i mi Dios, permití mi resa na bo. Señor, meihinta bo ta tende mi bos, pareu di dia habri mi ta presentá bo mi kaso, i mi ta warda bo kontesta. Bo n ta un Dios ku gusta nada malu, bo n ke maldat den bo presensia, bo bista no ke mira arogansia, bo ta odia malechornan. Esnan ku ta saka mentira, bo ta kaba ku nan. Señor tin asko di hende violento i di tur gañadó. Ma, pa bo gran bondat ami sí por drenta bo kas. Mi por baha kabes pa bo tèmpel i adorá bo ku rèspèt. Señor, bo ta hustu. Guia mi meimei di tantu enemigu, habri bo kaminda pa mi. Tur palabra fo'i nan boka ta falsu, nan paden ta korumpí. Nan garganta ta un graf habrí, nan ta blo lembe hasi trastu. Laga nan paga, o Dios, pa nan maldat i trompeká riba nan plannan. Nan krímennan ta hopi, kai aden. Ta kontra bo nan ta lanta. Esun ku skonde serka bo ta kontentu, lo kanta semper ku alegria. Sí, protegé nan pa nan kanta bo gloria, nan ku ta stima bo nòmber i ku lo gosa pa bo via. Señor, bo ta duna bendishon na esun ku ta hustu, bo ta rond'é ku kariño manera ku un eskudo. E pregunta di awe ta, Kon nos bida ta reflehá nos manifestashonnan i nos akshonnan na mundu pa e fe ku nos tin den Dios? Dios ta mustra nos kon e ke pa nos por kana. Awe mi ta pidi bo pa bo skibi bo deseonan di bo kurason i pone e lus di Kristu riba e deseonan aki. Wak si kada un deseo ta algu ku ta manifestá pa e bondat i e bon pa hende, pa bo mes i pa bo komunidat. I si e no ta asina, kiko bo tin ku kambia e ora ei pa asina ei nan por reflehá e gloria di Dios pa bo boka tambe por papia legria, por papia e gloria, por papia e bondat di Dios. Analisá ki ta e puntonan ku bo ta débil den dje i ki ta e puntonan ku bo ta fuerte den dje pa Dios por yuda bo i guia bo den bo journey. Enjoy the journey!